dengan kekuatanku. Ku dapat jalani hidupku tanpa Tuhan yang di sampingku. Ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru. Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan i bas paksa enda. Jumpa ka kita guna ndengkehken Kata Dibata i bas persadanta wari enda. E makana guna katana, marilah sipebulat ukurta, ertoto kita. Reh kami ngadap man bandu Tuhan, mindo gegeh, kengasupen, kepentaren i bas kami ndengkehken katandu. Gelah tuhu-tuhu kami ngasup ndengkehken kata enda, ngertikenca dingen makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Janah mbelin kal pengarapen kami, gelah Tuhan si tuhu-tuhu ngajari kemahenndu si nehken katandu, gelah kai si ibelaskenna tuhu-tuhu rehna i bas Tuhan nari. Enda me pengarapen kami ras pertoton kami, isehken kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, ibuat rikutken Kitab Hakim-Hakim 7 ayat 6 seh ayat 7, bagenda katana, "Lit 300 kalak si minem alu njaruk lau alu tanna, e maka idilatna. Kerina si deban erjimpuh ia minem." Nina Tuhan man Gideon, "Aku mulahi kam, janah Kubereken man bandu kemenangen ngelawan bangsa Midian, alu 300 kalak si ndilati lau e. Suruh si debanna mulih ku rumah." Peristiwa enda banci saja enggo merusur kal si begi, uga bangsa Israel iselamatken Dibata arah penjajahen kalak Midian nari. Uga Dibata mbebasken bangsa enda. 135 tentara Midian melawan 300 kalak bangsa Israel. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta, arah kata enda teridah piga-piga hal, bahwa memang cara pengidah Dibata, cara kerja Dibata, cara menanggapi antara Dibata ras manusia ndauh kal berbeda. Mekatep kal adi manusia menilai si mehuli e, si megegeh e, rikutken buena, rikutken teremna, rikutken jilena, rikutken ertana. Jadi misalna, kalak bayak, enggo melala ertana, pasti bayak. Tapi berbeda ras cara pandang Dibata. Adi Dibata ngidah gegeh e labo arah buena, gegeh e labo perban teremna. Tapi lit hal si deban, kai e? Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhan. Nina Dibata man Gideon, erdandanken enggo 7 tahun dekahna bangsa enda ijajah kalak Midian. Mesui kal atena i bas penjajahen e. Sebab kai pe si idahikenna, kerinana ibuat kalak Midian. E makana nderkuh ia, mindo ia man Tuhan. Ipilih Dibata me Gideon guna mbebasken bangsa enda. Nina Dibata man Gideon, "Kam Kupilih untuk bebasken sebagai pemimpin bas pembebasan bangsa enda." E makana i jenda Gideon ersikap guna nikapken tentera perangna. Lit 32.000 kalak. Tapi nina Dibata e nteremsa. E makana sungkun ise atena ikut, ise atena lang. E makana lit buena 22.000 kalak la nggit si mulih. Isuruh ia mulih. Tading 10.000, situhuna adi iukuri, i jenda banci saja Gideon pe sitik sangakapna. Kecut, uga gelarna lit nge kebiarenna. Tapi nina Dibata, "Laweslah kam ngincuah, i je lit lau mbelin. Isuruhna kerina minem. Janah i bas si minem enda lit dua kelompok. Sada langsung tamana ayona, babahna guna minem bas lau e nari, sada ijarukna paketanna makana tamana ku babahna. Lit 9.700 si langsung ia minem ku lau e, janah 300 si ijarukna. E makana nina Tuhan, kerina si langsung minem alu babahna, e suruh mulih. Jadi tading me 300 kalak nari ngenca. Secara akal Gideon tentu jumlah si bage uga nge ngelawansa, sebab adi itung-itung banci kira-kira sada bangsa Israel 450 kalak, kalak Midian. Adi secara akal bagaimana uga carana ngelawan alu sada berbanding 450? Cukup sulit. Tapi nina Dibata, "Aku mulahi kam. Aku mulahi kam." E makana tetap ukurna, tetap ukur Gideon. E makana i jenda teridah kai ertina engkai makana Dibata la nggit nteremsa. Si pertama lebe, ate Dibata ngingetken bangsa enda maka Dibata si erkuasa, Dibata si harus isembah, Dibata nge si mada kegeluhen manusia. Jadi, perban Ia si erkuasa, labo perban gegeh manusia e, maka banci terjadi kai pe bas doni enda, termasuk i bas kemenangen ngelawan musuh-musuh. E makana si peduaken, ate Dibata ncidahken gelah ula pagi bangsa enda ngataken, "Oh, perban kami nterem. Perban kami nterem, makana kami megegeh, makana kami menang." E, ate Dibata ula terjadi bas bangsa enda. Tujunna kai? Gelah tuhu-tuhu Dibata si ipermuliaken arah kegeluhen bangsa enda. Gelah tuhu-tuhu bangsa Israel ngasup ngidah kerna kuasa ras keleng ate Dibata man bana. E makana lanai erdua ukurna, lanai isembahna dibata-dibata si deban, lanai ia nilah i bas aturen Dibata nari. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Kai ertina kata enda man banta i bas wari enda? Si pemena lebe ngataken man banta maka ngena ate Dibata kalak si tetap megermet, tupung lit kesempaten, tupung lit kiniseran, tupung lit kesusahen, tupung lit keriahen. Ate Dibata i bas kerina peristiwa kegeluhenta enda megermet kita. Engkai makana enda ikataken megermet penting? Sebab tupung tentara enda ndai njaruk lau ndai alu tanna, e ertina bahwa ia banci denga natap ku sekelewetna. Reh musuh ntah lang, tapi si langsung ia nginem ku lau ndai berarti i je lanai idahna sekelewetna. E makana amin kentisik pe banci ia lengah, banci ia lalai. Tapi i jenda Dibata ngataken ngidah bahwa kalak si njaruk lau enda ndai berarti tetap ia ngasup ngidah situasi si lit i sekelewetna. E makana Dibata ngena atena kalak si megermet tetap. Bicara i bas kiniseran e pe harus megermet kai maksud Tuhan. I bas keriahen e pe harus kam megermet kai maksud Tuhan. I bas situasi si uga pana pe iajuk kita megermet kai maksud Tuhan. Gelah ula sari siakap kai pe si jadi e biasa. Mon-mon adi si bagi ukurta e ban gegehku, e makana dungna meganjang rukur. Adi la kencang bagi ukurta, e enggo ka ndele kal ateta, sebab siakap, "Oh, aku lanai kai pe." E makana dungna frustrasi ka kita, stres ka kita. E makana seterusna, kai erti kata si dengkehken kita enda ndai? Dibata ngidah maka i bas kita erkiniteken, kita labo kalak si erkiniteken si manja, tapi kalak si erkiniteken, si ngasup berjuang, si ngasup ngidah kerna kesempaten Dibata, si ngasup ngidah kerna keleng ate Tuhan. Jadi nggit berjuang, la jadi pemalas. Kalak si erkiniteken la malas, la manja-manja i bas erkiniteken, tapi lit prinsipna, lit perjuangenna, lit kegigihenna. E makana seterusna, pang saja la cukup i bas ngikutken Tuhan, ngelakoken si ngena ate Tuhan. Tapi Dibata milih kalak si nggit, nggit, pang, dingen megermet i bas kiniteken. Jadi ertina bahwa pang saja la bias i bas ndalani kegeluhen enda. Lit je musuh, aku pang, ikut aku, la cukup. Lit je kiniseran, aku pang ngalakenca, aku pang ngelawansa. Lit musuh-musuhta, aku pang ngelawansa, kepeken la cukup pang ngenca. Tapi harus nggit. Adi nggit berarti arah pusuh nari. Jadi kita mereken geluhta, mereken dirita guna ngelakoken si ngena ate Tuhan, guna erbahan si mehuli, guna mereken pembebasen, subuk man dirinta bage pe kalak si deban, kita jadi pembebas. E makana megermet i bas kiniteken. Jadi la cukup terjeng nggit, tapi harus pang, harus nggit, harus pe megermet i bas kiniteken. Bage pe sura-sura Dibata ipetangkas man banta makana sura-sura Dibata e me kiniteken ras ketergantungenta man Dibata. Sura-sura Dibata i bas kegeluhenta enda e me kap kinitekenta man baNa ras ketergantungenta nggeluh bas Ia. Ertina, pengendesen diri alu bulat ukur man Dibata e si pentingna. La kita setengah-setengah. Jadi kita merasa tergantung. La kita ngasup adi la kin ras Tuhan, la kita ngasup adi la kin Tuhan si nampati kita. Sura-sura Dibata si bage i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Jadi kinitekenta ras ketergantungenta man Dibata. Ula andalken gegehta, ula andalken kengasupenta, ula andalken kinibayakenta, ula andalken kai si lit i bas kita, tapi ketergantungenta man Dibata, bahwa ngaku kita adi la kin ras Tuhan labo kita ngasup erban kai pe. Bagenda me kata enda isehken man banta kerina, Tuhan si nuanken kata enda i bas pusuhta, erbuah i bas paksana. Amin. Ertoto kita. KataNdu enggo idengkehken kami, Tuhan. SuankenNdu kata enda i bas pusuh kami, gelah i bas kami ngikutken Kam. Ngasup kami megermet i bas kiniteken, i bas ngalaken kerina situasi kegeluhen enda, subuk bagi ukur kami ntah pe lang. Ula pediat kami, Tuhan, la megermet, ula pediat kami terjeng pang, tapi nggit kami ngelakoken si ngena ate Tuhan, janah pang kami bas ngelakoken si mehuli, erpalasken kiniteken kami man baNdu. Ipasu-pasuNdulah kami kerina, Tuhan, jaga kawaliNdu kami, gelah ngasup kami mengandalkan Tuhan, erbahan Tuhan si utama i bas kegeluhen kami, alu sada kesadaren, adi la kin ban Tuhan, labo kami ngasup erban kai pe. Guna si enda, Tuhan, babaindu kami rusur, gelah ngasup kami meteruk-rukur. Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina kalak si ngenanami kiniseran i bas paksa enda. Kiniseran perban ekonomi rumah tangga, perban penakit, perban perbeben kegeluhen, ban sekai saja si erbanca ia ngenanami kiniseran, sampatindu ia, berekenndu serpang pulak. Janah i bas paksa enda pe ertoto kami kerina man bandu, Tuhan, gelah kerina kalak si lit i bas ndarami teman geluhna anak-anak kami, si paksana ndarami pendahin, si paksana berjuang untuk masa depanna. Tuhan si nampati kerina anak-anak kami enda. Bagenda me pengarapen kami man bandu, kemuliaan, kesangapen, kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Amin. Senina ras turang i teruh kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, bagenda me kata enda isehken man banta i bas wari enda. Kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Salam sehat, Tuhan si masu-masu. Bujur. Ku pandang wajahmu dan berseru, pertolonganku datang darimu. Peganglah tanganku, jangan, jangan lepaskan.